Evening. Just taking a nap. Oh, ngiyabona pondele khona. It's finally taking shape. Everything now. Working space yam. There's my working space. There's my working space pa. We're taking shape. Sesilapha kathu. I think we need to understand, man, guys. With this weather, imoto esinayo imoto encinci and idrotshiwe imoto enayo as ndandinixelela about kwenzeka ntoni ebhakini. So to communities mhlawumbi ke phakame nje kancinci kwi-communities they need to understand uba we cannot afford or asinazo resources of siye kwiindawo zonke nesifuna siye kuzo ngeba siyabawela but ii-resources imoto esinayo incinci and lesinayo. And we've spoken with uZuko ke eqoneni esithi hayi no, he will make a plan ukuncedisa nathi. We understand. We've spoken with a couple of our business, but i-business ilolu hlobo kubi enyakeni abantu abanamali wonke umuntu akanamali nathi asinamali, hence yenza uba kube nzima ke abantu bakuthi uba in most cases sihambe siyofota size xa nisibiza understand, because petrol, I mean i-diesel, sihamba ngediesel, imoto sihamba ngayo ihamba ngediesel. Diesel indlela inyuke ngayo yenza uba sibe limited kakhulu ekubeni besingenazo i-funding anyway. So we were busy with a couple of izinto man ngonyaka, building the studios, doing this setup apha. If uyabona pha even the roof ayikagqitywa yabo, uyayibona indawo esisebenzela kuyo, but ke we're not complaining about yona. We're just saying we are blessed uba sibe nayo i-capacity yokwazi uyenza into lolu hlobo, ya understand. Masibulele uThixo ngaleyo into, but at the same time sifuna just ucacisela abantu uba not because uba sine-moods xa sithi asikwazi ukuza kuni and sicela ii-communities zisifotele i-footage, and ezinye ii-communities sezizi-understanda ziyasifotela zisithumelele, but kusekho abantu abathi hayi sifuna nina BCM TV. So people, they must start uba bayisebenzise the channel of BCM TV as iluncedo to ebantwini. Nathi we're not getting, abanye abantu bazayo bademand uba sicela ube lapho uqonda uba hey, this person akayazi uba unayo nepetrol yophuma kwalapha endlini. So we have uba mhlawumbi ke i-community nathi ke sicingele kwezaa nto, kweza aba-FundMe, ke sikhuphe i-bank account so that if this is i-channel ye-community and inceda i-community, mhlawumbi siyayinida laa nto uba i-community ikhe ifake nayo isandla to assist i-channel lena yethu so that we can cover ezi ndawo. Bendikhe ndacinga kuqala ndisithi hey, we've got ibhaki mandasiqale ngayo apha, laa bhaki imnyama yeKhosa. If sinofumana just umakhenika akasenzele, sifumane abantu abanokwenzela, abanosenzela izitulo zayo, it's something that we're gonna use to help i-community. Why don't uba ilungiswe i-community? Not necessarily uba sifune imali yala, sifune umakhenika that will start la engine gearbox, ayilungise, mhlawumbi sincedise nathi ufakela izinto ezishotayo, kuyiwa kwi-engine yenziwe so that we can sikwazi ukuya kwezi ndawo zifuna ibhaki siyongena kuzo, ya understand. Sikwazi ukhavarisha izitori zenu nisifuna kuzo as i-BCM TV. Then mhlawumbi sibe ano abantu abaninzi, umuntu uyazi xa isengxakini le into ba siyanifuna nibe lapha ngomso kusasa, uqonda this person doesn't understand uba i-dynamics esijongene nazo as i-BCM TV, because umasipala lona wenu, urhulumente wephondo kunye nokamasipala, local government, abasifandi kwa usifanda. Yonke le nto lena for uba sistate imoto siye kuwe endlini, we don't charge i-cent kwi-communities. At certain times i-communities bezikade zisithi hayi switch nasi petrol since uzile,
mhlambi xa ilo function understand siphinde sifumane functions apho senza khona imali by ukwenza ii-videos. So videos ngee-weekends of which mhlawumbi andisenalo nelo xesha nawo uba ndibe available ngee-weekends because ngee-weekends I've got ezam ii-family responsibilities. It's not an easy task lena. As much as I enjoy unceda abantu, it's not an easy task, you understand. Uncama imali yakho, uncama imali efamily yakho, uncama imali abantwana bakho, and do izinto ze-community and spend loo mali yonke. Because if I was not doing this thing, I think abantwana bam, they will be very happy people. But ngenxa yoba I've got this passion, like for instance, this week alone, besithetha nosisi Winnie, that's the latest story sethu from Dangen village, apho khona ezama unceda utata ogwetyiweyo, utata uGyani, oserva i-life sentence in prison. And we're not saying, I hope abantu basi-understand kakuhle, I'm not saying uba utata uGyani akayenzanga, I'm not saying uba uyenzile, but we're saying at least a fair trial. Because utata uGyani ukhalazela uba there are a couple of izinto eyaqonda uba izirashiwe, and usisiwini ubhilive uba utata uGyani akayenzanga leya into. As i-BCM TV, we neutral, we are also need to siyithathe into consideration the family of umntana lona i-accusayo utata uGyani, understand. But we're saying let these things zonke zenze a fair trial, so that umntu if uyagwetywe fairly, zibe zonke ii-processes zilandele, you understand. Then early this week we also work with uZuko from Ekoneni, the one esithembise ngemoto uba ingathi angasinika, angasizamela something for uba sikwazi uba silungise, but sikwazi uyokhavarisha izitori. But I still prefer uba silungise imoto yethu, sizenzele imoto yethu, senzela kwasabhaki yam imnyama. I think ingasilungiselela, so that's why we want mechanic or no sponsor with ulungisa la engine plus a gearbox, so that ikwazi, understand, or any workshop that is available, not lena yala mfana, kuba la mfana lo wayithatha imoto zabantu unathi, noteka unathi sicela abanye abantu, just abantu esibathembileyo, understand, abathenjiweyo ngabantu balapha ekuhlaleni. So we did ilandia istory sikaZuko lungisa indlu phaka 1 this week, and we were happy just to meet umama lo apha landlu 1 bonisa imincili yakhe, ulungiswa kwendlu yakhe, and we are still hoping over to cover i-final product yalandlu. So there are a couple of good stories. There are a couple of good stories that we're doing. There is lamfana wakwa 80. Understand the low IMF sasimfote phambi kwendlu, and there's amukupa, and there are amagqwetha, there are the estate agents that are helping him, and there are a lot of izinto ezenzekayo behind the scene that endingazaziyo that we are getting updated about zona. Amagqwetha osisichwama that are busy doing ilandika eviction for uba lamfana abuyele endlini because indlu katatakhe. There is indlu ka-15, that is la mfana wayema phambi kwendlu khona, whereby umakhulu wakhona, understand, lo wayithandaza, umakhulu lo wayithandaza. And we work with uCouncillor ka-Ward 21, which is uSpade. And uSpade, they are trying to speed up because we managed to reach a settlement nala mfana uba makayithengisele umama lo wayindlu, so that akwazi ufumana leyo into. That's a compromise agreement. But zinintsi izinto that we're doing as i-BCM TV, and esisabawela banintsi abantu esabawela uyo attenda zona, but we have limited resources, guys. And abantu banalando xa kuthethwa nge-BCM TV ngathi yi-TV kamasipala. We are independent from umasipala, and we trying to oba sikhavarishe ezinto umasipala
angafuni uba zikhavarishwe. Hence umasipala ke ngoku ufumanisa uba kunzima uba asifande because ingathi kuye silwa naye, of which asilwi nomasipala, we can never. But whenever esenza izinto ezirongo, we cannot shy away from uba sizibonisa uba i-community. Like this week apho besibonisa khona indlela ekunuka ngayo eMdantsane, and we believe uba umasipala KK station sasizazi kudala ezindawo kwa isurage yakhona, probably eza pumps azisebenzi, hence they are dumping everything to emifuleni, and hence there is a stink around uMdantsane, kunuka wonke uMdantsane ephuqu, and abantu bavezile. And uMdantsane intsha ke kuye leyo into yonuka. eDuncan Village, it's something, it's been years, and we cannot cover izinto ezininzi guys ngenxa ye-resources, and hence we're saying let us sizapha kuni sithethe nani sithi hey, a fun BCM TV project will be nice. If nithi BCM TV is helping abantu, it cannot be imali kaSwitch yedwa that is helping abantu, and of which there are abantu endibaziyo abalapha kuni that having the potential of helping. Mhlambi nathi ke asikhuphe asitsho basinida uncedo, but today I'm saying to wena i-BCM TV iyalinida uncedo, especially financially, and it has proven itself uba it's something not that will benefit to Switch. And actually the past 6 years as we've been in existence on public, we've been using imali kaSwitch so Switch is not benefiting at all. And mhlambi in the next another 10 years we'll be using imali kaSwitch, and the Switch will be popping imali to cover his store. So it's not about it's not a business kumle into, it's something that is also making me happy when ubona ifamily, because I was so excited ufumana sister ka Tatutyane that is idibana nezinye family members incokola no Tatutyane. Yeah, understand. I'm sorry, incokola no nefamily kaTatutyane ubaba, they will want to visit uTatutyane apha khoyo. You understand that is serving life imprisonment. Those are izinto that will money cannot buy. I won't lie. And zezinto zikwenza uba you want to spend more of imali yakho yokugqibela, and just to make there is I don't know, there is, and yazi uba lala adrenaline rush when you usenza something that will benefit omnye umuntu, or something that will make life omnye umuntu abe better. I don't know, you'll know xa abantu abanceda abantu, they will understand uba why you keep on unceda abantu. It's not because of it's not because you benefit at times, it's because you there is something that you gain when someone smile esithi enkosi, someone smile esithi I was helped by bendincedwe ngulaa mntu. You understand, wala BCM TV. So we're not doing le into, but at the same time we want to cover, there's a lot of stories, and currently Zimile, they need us, and I'm just saying we asikwazi at all. Hence we're saying to abantu kanisifoteleni nisithumelele, and ezinye izitori abantu uzifotela ngokwabo basithumelele doesn't ayenzi la purpose bimele biyayenza. You understand? Hence we're saying to ebantwini let's fund le BCM TV, let's make it into a community, let's create journalists ezipha ekuhlaleni, let's have abantu abazosifotela abapha ekuhlaleni whatever basithumelele. And in the past 3 months I would say we have changed the way esenza ngayo ngenxa ye limited resources.
the limited resources actually, as when there are challenges, when the tough gets going, when the going gets tough, the tough gets going. Because the challenges as face as hence nathi creative, hence we were creative and saying abantu basifotele. And when abantu besifotela, we've got abantu osisi waseGunubi that is showing us isurage phaya esibonisa eGunubi, understand, emzamo omhle. And if you can train those people, you can understand that they can be abantu that are abasnifeeder with information from communities. And hence we want more people from different communities. And we are inviting communities. Actually, I'm inviting communities. Can this be man as a BCM TV? Just not because of a quick story. Mhlambi xa community meeting about how can we help BCM TV as a community alendawo, and how can we partner with the BCM TV? Yintoni esinoyenza so that izitori zethu as a community yasePilton, as a community yaseKwelerha, as a community yasendaweni ethile yaseNxarhuni, as a community ezindawo zikude, as a community yaseDimbaza, because we don't see Dimbaza apha. How can we help BCM TV izitori zethu zivele ku-BCM TV, because that's a channel that is forcing local government oba ideliverishe. And without doing that, without ugxeka, guys, we need to sibabulele man abasebenzi. I've got abasebenzi beSAMU, union lekamasipala, that are feeding us with the information of what is happening. We understand the latest, and we don't want to see 40 stories abasebenzi or zeze zasekazi kamasipala is apho bona they cannot deliver. We want also to cover some izinto apho nishota khona, whereby there is imali that are supposed to do is pump station and it's not done. Like for instance, the pump station ilapha ka-6 kuwe kwaba RDP houses, the ipump kuthiwa zabiwa pha, that thing is just dumping. Abantu bayagungxula pha, bagungxule lapha and land idampeka phaya. But we need, those are the stories that we want to cover. And sometimes we are so we are so busy with the petty stories, or not, we are so busy with these stories manpower. And hence we have partners, hence we have partnered with the WUSU. In this July we're going to have other students that are coming from WUSU, students from journalism ezizosebenza apha kuthi. We've been doing laying for the past 5 years, by the way, and we have graduates ezifumene i-degrees zabo eWUSU ku-journalism, and they were doing in-service training apha ku-BCM TV. And we've been we are planning to do ukukontinuisha ukwenza lento siyenzayo, and uyisebenzisa izitudents zaseWUSU to cover izitori zethu zalapha ekuhlaleni. And hence sisithi at least ngoJuly izinto zoba better, but i-resources need zibe khona for uba sikwazi ba ezi-students sikwazi ukukavarisha izitori zenu apha ekuhlaleni. One of the resources esinidayo kuba mobile, imoto, and we cannot use la moto yami encinci ukwenza yonke izinto ezibuya ezilalini ukuthini, because it's ayenzelwanga for le into, and it's expensive to run and it's expensive to maintain. Hence sisithi we need someone, we need some funding mechanism for BCM TV. Singavuya kakhulu kukho ilandika, and I've got partners ezintsha man olandika i-social workers, which is ensebenzana na kakhulu, which is very close to mna. Umvuzo, I have one thing uvuvu ne ka7 umvuzo. She's very helpful with ababantu, with impahla, with ezinye izinto. So but those are the people esibawula usebenzisana nabo,
and those are the people that's supposed to help us get the funding so that we can cover more stories, because nabo as NPOs babanceda abantu walapha ekuhlaleni, and nathi as i-BCM TV NPO we are covering stories zalapha ekuhlaleni. But without uthetha kakhulu, ndiyabulela man, and we just masibulela uThixo ngale ndawo sibekwe kuyo ngalo mzuzu, and sithemba ukuba kule ndawo ngalo mzuzu sikuyo akuyo mpazamo, it's meant to be. Silapha ngenxa yoba kufuneka sibe lapha, and we need to appreciate everything esiyinikiweyo ngumdali wethu, and we need to appreciate the blessing asinikileyo for uba sikwazi uba necapacity to ukwazi unceda abanye abantu, and sizibeke ecaleni ezethu ii-challenges, and asinike uba sikwazi uxola xa sithatha imali yethu yokugqibela siyonceda omnye umntu. I hope uThixo angakunika okokuxola nawe, and may God bless you, and may God bless those abakwaziyo ublessa abanye abantu. Enkosi.